Tapasonang marohata, martangyang nahohomita. Marhiti-hiti guarni di bata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Ay ibana hapatian, jala parmulaan ni nasa na adong, natamado ibada, di natinugihon na torop anak tuhasangapon, padenggaton sun iduk ni hanguluan nasida, marhiti-hiti haporsuhon. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Alia. Tatangi homa patik ni debata, ima patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaumu jala dang jadi sumanommu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik na di toru ni tano, yanggo tunggabe susobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatna di bata,
jala ikon holong rohata di ibana. Asa dang jadi ibana, iba marsoba, tu sobaon manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluas yan nasida. Jala dang jadi oloa begu manang ulpahan ni hadatuon. Jala dang jadi posroha di ugasan hahomitan. Ido sahakna. Atong ramangido gugo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, say bagui mahami, mangulahon mabar tu patikmi. Amen. Mari dihita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali di batanami nama rasiroha jalan abadia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom. Kuhilala hami rikot doa siniroham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido bain nahu paserepami diri nami sadariot tujolom. Jalahu parhatopotami tung najot-jot dohami manibil sian akka dalammu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sia jolom ala ni dosa nami aidang dihalomohor roham hamatian niaka pardosa, alai hamubaun ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagi duhon nami dohot pangaliasion nami marhite-hite, pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahok maasini roham dihami marhiti-hiti panidangion dohot agogoon nitod di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun tigor jalau daulat tami marpangalaho. Bahen hasangapon di guar munabadiai. Amin. Baga-baga ni dibata taringat tu sasan ni dosata. Molo tungadong manangi senamar dosa, adong do pangudyata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardenggana taringot tu dosata, alai dada hola taringot tu dosata, dohok do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Mari dihita.
Tuhani debatat turpu epistel di minggu estomihion tarsurat di 2 Korin bidutulu ayat 12 sahat tu bidu opat ayat 2. Tajaha mamar sikat sorin marhirasin rohasi tutu dohami atong mangasahon pakirimon nasay balga. Ranggu hirahami besmusa nama kukupi asal yang diberi halak Israel ujuni naolo salpui. Alai gabe takang do rohana sida airodisa darion tongdo tertutup perjanjian lama jupa dijahai lau sodiuka dope ala hola di bagasan Kristus di pasohoti. Olo tahe rodis adarion teak do pakukupi di atas rohana sida. uji di jahat surat isi marusa. Alai disimulak rohana sida mada potot Tuhani buaton nama pakukupi. Tuhani do tondi jalaya tondi di Tuhani disi do halwa. Alai yang gohita saluhutna aka na sinodangan ni hasangapon ni Tuhani sehukup bohita pabaun nama hita gabi tudos turupana madapot ton ragam ni hasangapon marguru tutuhani todii. On pe alana hujalohami tohonanon sian pangasinani duhi dan marnalojahami. Sadok hutulako kami do aka nabuni aka si haila honoton aidang marakal hami jaladang marlau kubai kami hatani debata hasitongani do hupapatar hami gabe jongjok kami tadaun ni rohani saluhutna jolma diadopan ni debata ido sahakna martua do natumbangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mari dehita. Tidak koma hapor siau tai songon nahina tidak koni dongata sahapor siau disadok portibion rapma hitamadok au porsia di debata jahuba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siat todi porbadia adorang sohagubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung ditanom
namulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamuni debata jahoba, amanai pergogona suatu dosani, disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi hal na mangolu doa namate. Au porsia ditodi porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hato panihala Kristen akan nabadia, dohok diasani dosa, dohok dihatai nama dok, mulak mangulu dosogok dagni hal nong mate, dohok dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabigi majo korsian ina Selasa. Tabigima titingni huriata. Horas Marita Saluna, selamat hari Minggu. Titing Huria Manangwarta Jemaat Minggu Estomihi tanggal 2 Maret 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan,
Kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, naing songonima marsinodang palitomuna di jolo ni halak. Asa diida akapabahena muna na denggani. Asa dipuji nasida amamuna na dibanua gijangi. Demikianlah hendakmu terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. Matius 5 ayat 10. Titing na maragam na parjolo Sinode Kerja Distrik. Khobar tu surat narosian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin sahat ro di hari Selasa tanggal 3 ro di tanggal 4 Maret 2025 di Patu Pado Sinode Kerja HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nama ringanan di Green Forest Hotel Bogor. Borhat Dosian Huriata, Pendeta Resort, Amang Padita Abednego Sirait STH. Utusan Sinode Godang, Amang Situa HT Parapat. Utusan Sinode Distrik, Amang Situa PA Pangaribuan. Dohot Amang B Nadabdab. Tatanya kodma anggiat mardalan di bagasan Haulion Dohot Las Niroha. Napaduahon seksi sekolah minggu. Melalui warta ini diberitahukan kepada jemaat. 2.1. Pada hari Minggu tanggal 9 Maret 2025 yang akan datang, ibadah anak sekolah minggu pukul 9 WIB digabung ke pukul 6.30 WIB. 2.2. Surat pengunduran diri. Sesuai surat pengunduran diri yang diterima oleh gereja, mulai hari ini Minggu tanggal 2 Maret 2025, Saudari Triana Boru Banjarnahor dan Saudari Yuni Arta Boru Situmorang telah resmi mengundurkan diri dari guru sekolah minggu atau GSM dengan alasan hendak melanjutkan pendidikan. Melalui warta ini, gereja menyampaikan ucapan terima kasih atas pelayanan mereka selama ini. 2.3. Rekrutmen guru sekolah minggu. Sesuai dengan keputusan sermon Parhalado pada tanggal 25 Februari 2025 tentang penambahan guru sekolah minggu, maka gereja membuka pendaftaran untuk calon pelayan guru sekolah minggu dengan persyaratan sebagaimana terdapat pada lembar warta. Untuk pendaftaran dapat menghubungi Dewan Koinonia. Napatuluhon seksi remaja. Dalam rangka mengembangkan kemampuan serta memberi kesempatan kepada anak remaja dalam pelayanan melalui paduan suara. Pada hari ini paduan suara remaja akan memperdengarkan puji-pujian pada ibadah pukul 9.30 WIB. Napapaton, seksi perempuan Huria Manang SPH. Telah dibentuk panitia Pesta Pariayon Perempuan Huria HKBP Cijantung tahun 2025 dengan pengurus sebagai berikut. Inang Nyonya DP Pasaribu Boru Pakpahan sebagai ketua. Inang Nyonya B Siregar Boru Manalu sebagai sekretaris 1. Inang Nyonya M Sidabalok Boru Siahan sebagai sekretaris 2. Inang Nyonya Sintua JP Siahan Boru Sinukaban sebagai bendahara 1. Inang Nyonya MK Siagian Boru Hutagaul sebagai bendahara 2. Beserta seksi-seksi yang mendukung terlaksananya program tersebut. Yang napalimahon, seksi musik. Pengurus seksi musik HKBP Cijantung akan melakukan rekrutmen terbuka untuk pemusik ibadah umum dan pemusik ibadah sekolah minggu. Pendaftaran terbuka untuk seluruh jemaat dan akan melalui proses seleksi. Adapun persyaratan yang dibutuhkan adalah sebagaimana terdapat pada lembar warta. Napon-napon, seksi kesehatan. Pada hari Minggu tanggal 9 Maret 2025 pukul 9 sampai 12 WIB akan dilaksanakan kegiatan donor darah dan pemeriksaan kesehatan
bertempat di aula HKBP Cijantung. Nah, papituhon pilihan bulanan keluarga. Pitu titik sada. Amplop pilihan bulanan keluarga tu bulan Maret 2025 nunga radebe di kotak na di teras ni gereja tahun. Tabuat bema jala papungot tamai di hari Minggu tanggal sia Maret 2025 naroon. Pitu titik dua. Khobar tu haputuson ni rapot huria mulai bulan Mareton pasahatot tama pilihan bulanan keluarga marhite 2 kolom si pasahaton. Ima na parjolo tu huria na paduahon tu dewan diakoni sosial. Mauliate madu sede panupahiota di huria bahen sangap digowar ni tuhatta. Na pawaluhon ruas parguru manalpote mulak tuhuria. Mamuka minggu sadarion gabe ruas parguru manapote mulak tuhuria ma keluarga amang Beni Rayes Panjaitan inangi Lisa Veronica Boru Lubis dohot sahalak yanakon nasida naro sian gereja sidang jemaat Pentakosta di Indonesia. Alamat Jalan Raya Sentek RT 00 Sada RW 10 Ciracas WEK 12 Sentek Manunggal. Napasiahon apresiasi ruas nama rumur 70 tahun Tugijang. Di minggu sadarion di permingguan pukul sia 30 wib. Dung sipul titing pasahaton ni huria do ulos hatuaun tu ruas nama rumur 70 tahun Tugijang. Namar ulang tahun siang tanggal 10 Februari saat ro di tanggal 2 Maret. Khobar tu udangan na pinasahat torobna 10 pitu halak. Napa 10-hon ruas namoding. Nungga jumolo maru jungolu sian tonga-tongata naparjolo amang monang siaturi umur 71 tahun sidoduk ni inang Boru Manurung na di hari Kamis tanggal 27 Februari 2025 sian huta Jalan Cengke nomor 32 RT 08 RW 10 WEK 8 Kampung Asam. Dapat duahon inang Adertina Boru Sihite umur 60 tahun pardihuta ni amang MP Lubatobing na di hari Sabtu tanggal 1 Maret 2025 sian huta Jalan Gebras nomor 40 Sada RT 15 RW 05 WEK 20 Sada Susukan 2 Laos di Patupa do perminggu di rumah duka. Sai di pargogoi jala dia puli tuhatama debata namar habot ni rohai. Songoni matiting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na samengyon. Akatiting na asing bui mata jaha di lembara titing na adong di hitabe. Sai di pasu-pasu debata mahita di sude panggulmito ni ngoluta. Hurian hituhata. Nungaeng sahat mahita tu acara napasahat ulos hatuaun sian huriata. Tu amang damang dainang jemaat nama rumur 70 tahun Tugijang. Na berulang tahun tanggal 10 Februari sahat tu tanggal 2 Maret 2025. Hujaha hami ma moloduk hujaha hami Roma damang dainang tujolo. Naparjolo inang ha boru tinabunan manang nyonya M Hasugian umur 70 tahun tanggal lahir 10 Februari 1955 sian WEK Sada. Napaduahon inang ka boru simangucong manang nyonya R Sitinjak umur 72 tahun, tanggal lahir 15 Februari 1950 sian WEK Sada. Napatoluhon inang B Boru Simatupang nyonya J Aritonang marumur 83 tahun, tanggal lahir
15 Februari 1942 sian wek 2. Napa paton inang en boru gultom nyonya FAH siahan umur 70 tahun tanggal lahir 15 Februari 1952 wek tolu. Napa limahon amang A Siregar umur 70 tahun tanggal lahir 15 Februari 1955 sian wek 5. Na paonopon inang ka boru sigalingging nyonya T Sagala umur 75 tahun tanggal lahir 24 Februari 1950 sian wek 5. Na papituhon inang A boru silaban nyonya R Sinaga umur 72 tahun tanggal lahir 12 Februari 1950 sian wek 7. Na pawaluhon amang PE Simangucong umur 70 tahun tanggal lahir 21 Februari 1955 sian wek sia. Na pasiahon amang El Simanuk Kalit umur 77 tahun, tanggal lahir 15 Februari 1940 sian wek 10. Pasapuluhon inang T boru sinabela nyonya O Siagian umur 70 tahun, tanggal lahir 24 Februari 1947 sian wek 10. Na pasapuluh sadahon amang B Manurung umur 75 tahun, tanggal lahir 12 Februari 1950 sian wek 10 sada. Sapuluh dua, amang situa SH Tambunan umur 72 tahun, tanggal lahir 10 Februari 1950 wik 12. 10 tolu, inang T boru siagian nyonya Sintua SH Tambunan umur 72 tahun, tanggal lahir 27 Februari 1950 sian wek 12. 14. Inang N boru Aritonang nyonya FL Sianturi umur 75 tahun, tanggal lahir 10 Februari 1950 wek 15. Nama 15 amang P Simajuntak umur 70 tahun, tanggal lahir 20 Februari 1954 wek 10 Napa saplonopon inang D boru pakpahan nyonya DJT Silalahi umur 77 tahun, tanggal lahir 10 Februari 1940 wek 10 sia.
pitu. Amang Situa W. Manalu, umur 70 tahun, tanggal lahir 2 Maret 1955, sian wek 10 sia. Songonima akagoarni na tua nami, naung marumur 70 tahun tukijang, na marulang tahun tanggal 10 Februari, satu tanggal 2 Maret 2025. Oras meta salukna. Damang dainang hurian itu hata tarlumobi madi hamu aka damang dainang na tua-tua nami. Na tua-tua ni huriata naung pinasupaso ni tuatai gebesi gajang umur. Kobartu sakat ni huriata di pasahat turiat tere tuhamu ulus hatuaun. Na maruja hatu hata ni tuhata songon naung pinasaha di tonga-tonga ni huriata na dienet sian buku ni panurirang Jesaya bidu 60 ayat 10. Marlas ni roha situtudo au di bagasa Jahoba, marulupulup dotodiku di bagasa debataku. Ainunga disolukot tuau aka ulos hatuaun. Baju hati gorat dihohosot tuau songo panguli, namar bulang-bulang mengaradoti hamalimon, jala songon oroan, naung hinohosan. Alanido dihamu kamanami nanami, pasahatum mei, Tuhamu saunari. Di bagasan pakirimon do tangiang eleheleta sobba-sobbata tu debata asa tu pepeng na hamu saurumatua. Hipas jala gajang umurmuna di bagasa kaipason jala di pas-pas tuata manak saluhutaka poparamuna tujuluanon. Tutu ulus donata pasahat alaido simbol ni habata hotai ala bata dohita. Alai tutu asa unang adong akapakalangina muluhuberek kamu dison ang secara umur babodo honon matsay daudo pe itorumuna hami. Ale-ala na poson itu hani do kami nang dison. Na tinongos ni debata marhubas lau pasahaton itu hamu. Berek kamu matuhatta narono ang manopot tamu mangulutsuni tuhamu mardongat tangyang. Molo do honot tanu nakasena karuhut pada daton ngahubereng nakin akka hula-hula jala hula-hula ni opuido hamu di basyanon jala dak pinilito jala dak ngau menudu asau saunari kebetulan la subereng daftarod di soddo nuaing abala hula-hula ni si matu aku pudan inang nyonya siahan boru gultum abala laini si matu aku pudan do nuaing dison dang nahupaiidoi alai persuruh dona tuau beneson. Gajang momur muda inang tuam mai mologeleng mon lau pasahatoni. So nahupangidu asa au saunari ale jadwal ni huriat tado eko kami pasahaton. So ni mai hamu kamanginang. Di bagasa pakirimo na satu pepeng na hamu sa rumah tua pasu-pasu ni tuhata berek kamu manang huriat ta namarlas ni roha pasahatoni tuhamu. Songoni mahata lau pasahato tuhamuna asa dangarok pula marupasa di son pasahato ni tuhamu. Ale di bagasa tangiang ma ba pasu-pasu ni Tuhan akapo paramuna marsugut taduan. Jala hau gala-gala pajak kita ni sijakius manang tu dia pun malaka saya totong ma di pasu-pasu Tuhan ta Yesus. Horas ma.
Jadi di damang denang nunga sahat be, sasa ni sulu mak sahat tu 3 ras. Nunga sahat ulus setonga-tonga ni huriata, saat meta satu penggabian, satu parhorasan tu pahon itu hatai, horas meta saluna. Tau dutima parminggota tabigi majo ede puji-pujian sian punguan inahana anod diudutima sian paduan suara remaja. Ucapkanlah syukur
Juduti paduan suara acem-acem. Mari dimahita uhud pilihan sada A dohot sada B. Hallelujah.
Damini debatana sumurung sian saluhuna roha, imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Uriani Tuhan, hatani debata naga bejamita di minggu estomihi sedarion, denek do sian buku nisi Musa napa duahon, bidu 34 memuka senek 20 sia, tolhas rodi ayat 35. 2 Musa 34 ayat 20 sia, sahat rodi ayat 35, tapa yuti bema di bagasan rohatta. Jadi dinatuati si Musa sia dolok Sinai, huhut patiop-tiop na dua lei panidangion di bagasan tanganna dinatuati ibana sia doloki. Alai dang diboto si Musa naung marsinodang sisik ni buhinai, ala naung makatai ibana doho jahuba. Jadi di bereng siaron doho sudi hala Israel masih Musa. Ape ida ma nunga marsinodang sisik ni bohina, gabe mabiar nasida ro jumonok tuibana. Jadi di jauh si Musa manasida, gabe mula nasida tuibana, siaron doho sudi iduk ni luhutani, laos makatai ma si Musa dohot nasida. Jadi duk songoni Roma jumonok sudi halak Israel, gabe di patolhas si Musa matu nasida, sudi hata napi nabuan ni Jahoba tuibana di dolok Sinai. Jadi dung tolhas hatai di hatahon si Musa tu nasida, dibain ma sada pakukubi tubohina. Alai molo masuk muse si Musa tu arupan di Jahoba nang makatai dohot ibana di pasisi ma pakukubi i pai marua ribana muse. Jadi dung rua ribana di hatahon ma tuala Israel hata na tinonahon tu ibana. Jadi di ida hala Israel mabuhi ni si Musa, pola marsinodang sisik ni buhi ni si Musa, gabe di pasuang si Musa ma pakukupi i tu ibana, pai ma masuk ibana muse makatai dohot Jahuba, ido sa nitumpuki. Oras metak kamanginang, moliate madi tuata hari ini perdana remaja kita. So ya, semoga ke depan akan semakin bagus luar biasa. Anak kinganing martopa kau sebetulnya nahira haram dope di gereja tom martopa kate. Lalani mengapresiasi nasida. Semoga nanti semakin banyak remaja kita yang mau melayani Tuhan. Amin. Yes. Selamat melayani di gereja Tuhan. Amanginang kebetulan buido honon do mutualan yak kapaku besion ngarong atar gudang dua nani bolus. Jadi si pata buido tok songon nalongang roha mamereng hahebatun ni talak batakong. Ya do hami disadatiki mamulus siap padang. Jala adong makimenaran na merjualan di pulni buson. Totu ala padang go marbahasa Minang matong nasida, marahata Minang. Jadi soboto manang nabuasa ikon apala tuina tau nau pajupang jala manawar kacang na jual nau. Makatai matong memang songon na marahata Minang doi mana, marahata Minang. Ay memang prasakui mana halak Minang lo. Jadi akhirnya di sambil berinteraksi, gabe sukunin atau mau kemana Pak? Mau ke Medan. Ni kumatong. Dukudok ko nau neng tu Medan. Oh, ai hami pepar Medan do ninna. Saya juga orang Medan. Nah, orang Medan. Di mana di Medan?
Ya, katanya opung kami dulu dari si borong-borong. Bah, si borong-borong. Jadi boru Batak kau? Iya, boru hombing ini mana. Hiba dotong nama saunin narak. Alai kesan pertama naki kubereng, halak Minang do, jalan marhata Minang. Habe pada akhirnya terdapuk ma boru hobbing. Itu. Alai memang ngagabi halak yubbi nasida, nakpe boru hobbing. Kamanginang aman yang dohonon songoni. Aron nang naneng dohonon marhiti hatai nakin. Memang luar biasa do, dang bui dohonota. Inganan nata ingani, lingkungan tempat kita tinggal, dohot aka isi dongata, mergaul tuise hita, tidak boleh tidak mempengaruhi ngulutta. Dipengaruhi lingkungan tado tidak boleh tidak, pada akhirnya karakter dohot pabbainata. Baru-baru jurupani masa aka nama ben marwarna-warna ubukon, ya kan? Ba heratok kahiyad bidah dihitan. Mulu pala ngametu imana iba musim warna pink ubukna. Ya, pirang bangasi hatau bion. Itu kan. Tapi rohala bule misalnya seneng birong ubukna. Ya Roma pertuba seneng merubukna pirang. Ya kan? Itulah faktanya. Terjadi pengaruh mempengaruhi. Bamulu halak Hawaii kok kalak namuk dua sana tuh. Suku kamu matu halahi. Anggona seksi paruput di hutannya lai kon namuk do. Alenggo dihita rupanikon. Kona langsing kan idun mai. Amo kadang asa porsiaun tempat kita tinggal itu mempengaruhi pola pikir, mempengaruhi karakter. Jala alani do mo kadang asa porsiaun dak kerak kita. Kita tidak akan heran misalnya akahita na tinggal di Jakarta gabe ke Betawi-Betawian. Agabe longang berupani mulu-mula kita Nau tunggu nang maju zaman dak pola berupani di hutata longang mabigi hata Betawi. Mulai dok konak-kanak tau rupani bokap gua inna kan. Harus na bayo bokap ini kan. Nyokap inna kan. Tak pola longang be. Tapi saya ingatkan kepada anak-anak kita, dak kubotek narok kalau namar ningo. Gak boleh kamu bilang apa sebenarnya artinya kalau dibilang bokap gitu. Do nyokap. Ya kan? Wahorwa satadaho halak Batak partahatom mazumaddo amukku imu mazoni kutai takku botik nadingok naside amukku inukku biarlah itu populer nang pehita di tonga-tonga di Betawion sehingga gayata sehingga pembawata style ta tidak merubah jati diri ta songo kalak Batak tetaplah menjadi Batak hidup Batak hidup tuh. Manak tu dia bihita tok hok ma Batak atto. Baunang go gabe herasimu kan dak tadabe na Batak kita. Asa totong rupani tadaha Batakot tai nong maju. Batak guna maju tetapi tidak kehilangan jati diri. Ikonalot tadoi rupani mana tahu rupani sesongon nai pahata-hata halak Batakon. Wasa dang buta pengaruhi purtibior rupani hata Batakia sebui gawe populer. Biaru gawe halak Jawa malo marhata Batak, halak Batak dang malo marhata Batak kan aneh. Inu muliati marupani di remajat tengah tabai marhata Batak kate. Setiap hari Minggu. Cuma ngedok dongani hitam mak. Ada ngaruk piga mat dongani. Asa tarungani na sida mar Minggu asa isukun. Haru lapatan ni bapa, haru lapatan ni oma, tapat orang matto. Ala ni unang gabe pada akhirnya semakin gabe tersingkirkan, tergenerasi akasude habat takut tay. Kamanginang pergaulat tadoh manang naise bergaul dan berjumpa dengan siapapun akan mempengaruhi
Apalagi marupani nung marale-ale hita. Terjadi interaksi sosial. Lambat laun ikut dipengaruhi do kita. Secara tidak sadar atau tidak sadar, adong go dihadiri otan gabe tanggal. Gabe adong soluk akan baru. Ikut dipengaruhi ale-ale taido pada akhirnya gaya berpikir tak. Doho parrohauta. Pasti doi. Aidupe rohau tu Jakartaun ninna kana deba marupani. Dangolo biau songonon ninna. Anggu hia nau ikon anggo suhualang odak tabu inna. Ala idung mardonga nau ba dang be inna. Ma mazurupani akamanginang. Mului jabunami hian dakya lo moraku jalamon maaf itor enak do pakilalaku molo adong sotong adong pengalaman traumatisu sotongon hiau tinggal di Jabuni sada keluarga disuruh mau rupani membuat sesuatu sa kulkas nai hubuka mai turmuap. Apalah tung bau iem mauangku rupani pola sampai maaf neng haruar nahualang. Aran saking uap niau sotongo. Habe duk sau tau tu inata. Kesukaan na sotongon. Baik kamu maju. Badiri-siris mau dijabunami. Dan opet tong iba matu tangan na ikan cincin nina. Lambat lau nak kamanginang. Gabi holong na marohaku tong tu sotongon. Alang alo morohani jabunami. Alenang da pula dindama wattokan. Di sadatiki pas mangalangi hamido dengan ama. Lu bijagalon. Ibu tuhamu jagalah. Jaga luluk. Jaga luluk. Apalah tak buat daliman di mana tu. Lubi. Buat tu jabu. Ikan apa ini Pak Aina? Daging lah. Awal neto kan. Jagalah adonna. Akhirnya aika sumadot tong. Pamotong jaga lulukon. Sumadot sera haruting na hona ponggol. Aduh Pak Aina. Uluk do ini. Hah? Ngaitor mangideng betong. Tapi Roma dek denaun. Masa ini ular Pak Aina juki songono. Awalnya di juki-juki do. Iya cobalah. Yalang gabe tabu. Enak rupanya daging ular nina gabe yalang. Baik kok kamu maju. Hal yang ditakuti itu menjadi kesukaan juga bagi dia. Alania ala hubuan. Lasongonido di parnguluan onak kamanginang. Banyak hal yang berubah dari diri kita ketika kita bertemu, berjumpa, berinteraksi dengan orang-orang di luar diri kita. Padahal dipengaruhi. Itu benda gabe labok-labok halak Batak, na di Jawa ni dote. Alamar gaul dot halak Jawa, labok-labok matong. Aleng ku coba maju hamu. Itu batorus. Apar buah, arwah. Ini duka. Alai dung roham tu cawar rupani gawe labok ma songon labok ni bohi munai itu kan gawe labok dipengaruhi terjadi pengaruh mempengaruhi nah lani dua makadonga sapor siaun parsauratan narosu di gerejaon perjumpaan kita di gereja ini tidak akan mempengaruhi karakter kita. Jadi ala kena burjudo di gereja tom misalnya. Pada akhirnya no terjadilah interaksi yang saling mempengaruhi. Gabe sudima akan burju. Jadi mulu berbeda-beda di gereja pasti berbeda-beda di luar. Itu benar yang berbeda kita. Memang kena burju-burju kita sudi. Amin. Marsaur di pari Selasa. Akan ada yang gadok kehatani di batado ni hata torus di son. Ya kan? Marsaur di nahanna akan marsia pula do di son. Akhirnya mula penon haruar se gerejaon akatani de batana mah. Itu tahe
otomatis dui. Ay nga hulak kata ni debatan hatan. Asa molo dihatai di punguani na sodenggan, haruar donang na sodenggan itu pasti. Dan na sejawi peda tungi botoi marhata kotor, molo sohiai bagaimana di jabu na hata na kotor. Ene bereng ko bapak na ro omak na marsito para, tu luar pe mana siap mamar topar. Itu dah. Apalagi tong lacedo rohata molo marhata kotor dan nahikan, maloi mana madok mulutmu ninna setabi, lami mana tu luar do ibana maturungan na songoni. Alang kata pare keli. Las rohata rupani boto marhata na kotoron. Hedo pinaita. Akhirnya keluar pebana marhata na kotor. Las buhapi rupani pese-pese na setarukoni mamma. Madok manga petorus namai mamma. Ale melukuk kita rupani makan. Bila dari mana madok makan. Itu. Ale mulu setaruk mamma. Akhirnya lain mana tu luar mamma ini mana mangidu mamma. Pasti. Jemulu sero bapak ni marupani madok babani amam senin na bapak nai tudungan na pidonon na denon babani amam nin na den alani somal na do piamna do bakkona do gabi ada na alani mo kadong asapor siaun perjumpaan parsaoran ikon manak mahita tabereng maju amo kadong asapor siaun di paingot hata ni debatado hita di poda ni Raja Salomo biddu 10 ayat 20 di do ison manangise nama kobar halak nabisuk gabe marbisuk do alai manang ise na saudura dot halak na oto menjadi jahat do di hati Indonesia di do siapa bergaul dengan orang bijak menjadi bijak. Tetapi siapa berteman dengan orang bebal menjadi malang. Jadi pergaulata, parsaurata menentukan sekali sangat berpengaruh kepada karakter ta. Jemolo tu akan apa subulung tong ngupai ngoti. Entah masih diingat apa enggak ya. 1 Korintus 15 ayat 33 masih ingatkah? Adakah remaja yang mengingat? Masih ada? 1 Korintus 15 ayat 33 masih ingat. Apa itu isinya nak? Buru apa mang? Apa? Pergaulan yang buruk merusak kebiasaan yang baik. 1 Korintus 15 ayat 33, janganlah kamu sesat. Pergaulan yang buruk merusakkan kebiasaan baik. Di hata batak tai di dokonak kamanginang unak kamu lilu, magodo ada nadenggan anggo hinobar naroa. Pergaulan yang buruk menghilangkan kebiasaan yang baik. Idoban na seta paingot, tuak kagelentay, pandai memilih teman. Maloho memilih dongammu. Baidot to. Idoban na sa dijujuyak ka amata, pigila maraselasa kamu. Indat to. Ngasam mo naksalamat do, pigila ma. Keinahan na la kaunangin na to. Ati ya kena. So salamat do. Pergaulan yang baik akan mengakibatkan juga karakter yang baik. Jalalanido no yang dibaga sa jamita di minggu ta sadario nakadamang dainang. Perjumpaan Musa dengan Tuhan sangat luar biasa. Molo tajaha sian hatani debata dalam narasi firman Tuhan dalam pasal 34 ini Musa bertemu dengan Tuhan selama 40 hari, 40 malam. Luar biasa. 40 hari, 40 borongi masih Musa pajupang do debata jalarido dang mangat dang minum. Dimularong marpuasa 30 hari ujagor piapi si Musa. 40 hari dang mangat dang minum. Tapi batas kehidupan ini nadang mangan ono mari ngamate. Tapi on 40 hari 40 borong. Di sana dia berinteraksi dengan Tuhan. Di sana dia dengan sangat dekat berbicara dengan Tuhan. Solhotia ni mana tu Tuhan ni? Makatai
doho debata. Takas lu nak kita dokon di dokon hatani debata. Perjupangan ni bana selama 40 hari. Jalalanido molo di dokon tajahan akid di sia mo kadonga sa porsiaon marsinodang masisi ni buhina. Luar biasa. Na mengakibatkan pola sa pemabiyar bangsoy mamereng. Gabirak sanggup na sida mamereng buhina marsinoddangi. Alanya mo kadonga sa porsiaon sebetulna ala naung semulai PCP sehita. Semulai dana kita sebenarnya sudah bertemu, sudah berjumpa dengan Kristus. Seharusnya kita juga terus nama marsinodang. Menyala, gitu kan, kamanginang. Ikut totong nama kita, patuduhon, sinodang ni barita na uli nasihat Tuhan. Marsinodang sisik ni buhina, ala naung makatai ide hita. Kenapa mukanya buasa marsinodang buhina didok di ayat 20 siai, ala naung makatai ibana do jahuba. Itu yang mengakibatkan namanginang. Gawe marsinodang. Dan adok dapat kita alasan na asing di Bibelon. Alai di dok ala naung makatai ibana doh jahuba. Perjumpaan Musa dengan Tuhan yang mengakibatkan wajahnya bersinar. Sehingga umat itu menjadi takut berhadapan dengan dia. Di dok di sia mokadonga saha porsiaon. Dia ayat 30 jadi diberek siaro do sudi ala Israel masih Musa habi idama nunga marsinodak sisi nibuhina gabe mabiar nasida rojumano tuibana ala dibereng nasida dang diri ni si Musa be naroi ala nunga marsinodang ibana ala di jauh dia tolbul sada jadi di jauh si Musa manasida gabe mula nasida tuibana siaro do sude iduk ni lutani laos makatai si Musa do nasida. Jadi dung songoni Roma jumonok sude hala Israel. Gabi di patola si Musa matu nasida sude hata na pinabuani jahuba tuibana di duluk sini. Satu hal yang mungkin bisa kita lihat di sini amuak kamanginang sebelumnya si Musa nungata rimas tu nasida. Satokid do penasida dak pajupang do si Musa sudah menggetarkan hati mereka ngamabiar nasida ati nong mati do si Musa. Ait nasodi dongani de bata behita. Ati nong daodo de bata ninna. Karena sifatnya manusia itu anggo sodi tangan dak pos roha. Anggo sodi ida dang yakin. Molo soarong do di jolo nadang porsea. Sarupa rupani mulu sorong bepekta ngalo mo sebita buaro ngulut tamar sugut. Dak porsia behita rupani ay nabohang ngulut tamar sugut ay sorok kepekta saunari. Ale molo porsia do hita di panari hono ni debata atik pisorok saunari sari hono ni debata dua mulun na hita daudu hita sagang guni roha. Nang petaboto arong lo hepekta romar sugut ale ala sori tangatta do pe dak pos rohatta. Terkadang Allah juga seperti itu. Kalau tidak kita lihat wujud Tuhan, dak taberek Tuhani ujungnya gamang. Ala roda itu rupani di boita sentuh, boita bereng, boita makatai, baru meyakin inilah yang benar. Ido tuhat tai, hamu kadonga sa porsiaun mertua ma, na porsea atik pe, so di ida. Atik pe so ta ida. Alai bangsa Israel lomos sehingga dia meminta kepada Aaron, kepada Harun, tole ma tabai ma debatatta, gabi di bain nasida ma debata tuangan, aro tahe di gana nasida kamanginang, di gana ma lubu masih, parro kamu jok kamanginang ala ni asaharu dapo sentuhon, bui berengot debata ni bon, ahana binan nasida. Sudah masih buka tingkat-tingkat. Sudah masih buka akar tanah. Asadong lau tuangom mabay lubu. Asal mabui berengot debata.
Asal mabu jamaun ni narwana sida. Bayangkan namang inang. Sampai songonima pengorbanan nasida. Itu yang mendukakan hati Tuhan. Didok debata matu si Musa. Satok kidope. Nga lomos nasida. Nunga manibil nasida. Ope. Ninna debata. Mula maho. Jala buraku na manasida. Umokku na manasida. Ribat sonokku na manasida. Hona mahubatibul. Hona mapasu-pasokku gabe bangsokku. Ninna debata tu si Musa. Alairo si Musa. Dio dihom mabangsoi. Jala mula may mana. Muru masih Musa. Di danggur ma. Na dua batu lei. Ma putar ma. Gabe ikon nakok may mana musi menggati. Ala nido mo kadonga sa porsiaw nuaing. Kehadiran Musa dengan wajah yang bercahaya. Menunjukkan juga bahwa Allah benar-benar hadir di tengah-tengah mereka. Molo nakin nunga lomos nasida nang pedisido pesabutulna tiang awan obun na marsi jongjongi. Disido pesabutulna borongin nai jongjong api i. Patari daun kehadiran di debata alai lomos do peroana sid. Alai marsinodang bo ini si Musa menyatakan kemuliaan Allah ada. Hadirat Allah ada di tengah-tengah mereka. Idola batan ni amuk kadonga sapor siang. Hurian itu hatta nuaing parjupangata doh Tuhani. Saya tahabur juor rotu parsaurani. Marminggu anggo di rohatta unak sapi terlebet titanian rotu bagas joroon. Hamisa diri binereng gosongo dia rupani tadohoti punguanon. Tentu ada suatu pengharapan perjumpaan dengan Tuhan. Asa di pasu-pasu Tuhan itu kita. Uban na pajupak kita do Tuhan ini. Molo tabereng na posonai, songo perhatian di debata. Apakah kita benar-benar menganggap bahwa Tuhan ada dan hadir menyambut kita, sekaligus juga memberikan kepada kita berkat. Sahat do tusiha porsyauta. So tu kerana mararisan do hitan noaeng rotu parminggua do tu partang yang ani. Sutuk songon naro tu partang yang ani margatai do harorota. Sutuk soro huriai molo mate au. Sutuk soro huriai molo marsahi tau. Bukti na hola soro huria pertangyangan. Gereja itu sudah di iburai betong. Apakah kita benar-benar berjumpa dengan Tuhan amanginang? Gabe Roma si Paulus maddo di Galatia 2:22. Ala nung pajupang ibana do debata. Berek kita maju amuk kadong asapor siaon. Perjumpaan Paulus dengan Tuhan, dia dulu adalah Saulus, penganiaya. Tetapi ketika bertemu dengan Tuhan, berubah nama menjadi Paulus. Sia silele hala Kristen do ibana. Dia dulu penganiaya, tetapi ketika bertemu dengan Yesus, dia berubah. Langsung ini do berusaha Mariai. Dibuang matujulun itu hatta Yesus. Aisy do tahe boru-boru Samariaun. Boru-boru nasohasea. Sesuai dengan hukum orang Yahudi dia harus dirajam sampai mati. Tetapi di do akajol mau marupani itu hatta Yesus. Ahadu uhumat tuson ninna. Molo bartu ada ta tu agamata ikut danggurat do sampai mati. Amedo tu hatta Yesus tu nasida. Manangisi amuna somar dosa ima parjolo madang gurubatu. Rupanya tahu dirinya. Iboto bedo naso pittori mana pardosa di bana dang idanggur. Aido tu hatta Yesus muli maho mula maho au pedang humokku ho. Alai unang beda dati mardosa.
Pajupang do Tuhani mengubah dia yang dahulu manusia bejat, tanda kutip, manusia tidak benar, bertemu dengan Tuhan Yesus, merubah karakter dan sifatnya. Di dok baru Samaria itu Tuhan Yesus. Na Roma ninna, audui nama kata itu ho ninna, kuboto do ho, aido ngamunuaeng dak suamimi ninna. Iboto Tuhan Yesus do baru Samaria manak songod dia. Mulai sesedari i baru Samaria i nunga dapotan haluaon. Gabi Roma dong asahutana madok dak pola alana ni dok mibe alai nunga huida hamibe haluaoni. Mampukah kita menjadi Paulus amanginang dengan latar belakang yang seperti itu, tapi ketika bertemu dengan Tuhan Yesus merubah hadirion nibana. Asa didok si Paulus ma di Galatia 2:20 dada au benuaing na mengului alai Kristus nama na mengulu di bagasanau. Songoniman nunak kamanginang donot tamadung bulak kita segerejaun. Mula sumber minggu pia mata, oh Pak dada au benuaing na mengului Kristus nama na mengulu di bagasanau. Amin. Itu tong kumerle berita. Ngapa supaya kita ruk debata diso. Kristus nama-nama ngulu di bagasanau. Asa dak pola olo beho inang, dak pola beho amang inang, lalu tangap benot tu amat manang tuinata. Ay nga Kristus bina mangulu di bagasak kita. Dang burata benno manang naise, manang nukabis benno ni dah di bedak, unang betong putar ho beda piringi be. Nang beda ratinggi petong. Alanya nga Kristus bena mangulu di bagasanau. Manang hola turu kita norupani songna nengi senggol unang pola torsong naing turneng rima satong turneng nenginjang gula be. Alanya Kristus nama mangulu di bagasanau. Lau siru nak kina makadonga sa porsiaon nanido ni Matius 5 ya saplonomi. Sampai dikutip nak dititiktai tawereng majok kamanginang. Na di acara tene dititiktai ya sarap majahita. Na di Matius 5 ayat 10. Madapo tak kamanginang wartat tay mo nak pula luja mabuka bibeli. Ayro nakik ibaen huriat tahu bereng ayat si jahauta di mingguon. Matius 5 ayat 10. Naing songonima marsinodang palito muna di julu ni halak. Asa di ida akapa bahena muna na dinggani. Asa di puji nasida ama muna na di banua gicangi. Asa marsinodak kita nona kamanginang. Mula-mula kita sa gerejaon berengon nasida ma ngamar sinodang bebu hitak. Tuani mamerminggu ho ninna kadongata manorupani. Ay nga pang behodo Tuhani. Jalamu bama. Mengamak katai behodo Tuhani. Alani gabe mubama marsinodang ma buhim. Dangarong benon buhina na buado tahe. Na muting na buado no. Alay sadok menyala mahitan no rupani mula sa gerejaon. Alang pang no debata. Terlumobi makana majalu ulu sudah. Ikut taba na maumur muna 10 kali derna minimal. Ay nga marsinodang betong. Asa tuamu ulus sa tuaw. Ulus kebahagiaan. Ikut dumula kita nona kamanginang lasro hatta. Gabe kepenge kita muse majalo kapasu-pasu na kumudangi tujuluan nyarion. Alania mo kamanginang. Pertemuata perjumpata doh Tuhani sederion. Doh manangadigape sayang giap ma gabe marsinodang palitotta jalalam patarma sipak nauli. Unang bedi pengaruhi lingkungan kita songon na didok ni 1 Korintus 15 ayat 33 nakin pergaulan yang buruk merusak kebiasaan baik. Asonang mago akan adenggani. Totong mahita marsaur do debata bergaul dengan karib dengan Tuhan, bersekutu dengan Tuhan, naik ke gunungnya Tuhan, gabe marsinodang mabohita, lasrohata, muba pangalaho narubi, tu pangalaho nai baru. Amin martang yang mahita. Mau lihat ya li Tuhan di tahun transformasi ni huriam.
Jipangido huriamido asa mula kami tuhatam na badiay. Asa muba pangalahon na rubi tu pangalahon na baru. Ngulu di bagasan na tinugutugu nito di parbadia. Iko takas matutu marlaba hami pazupang doto. Marhite bohinami na marsinodang. Bohinami na gabi labok malilung. Ala naung pajupak kami jala makatai dohotto. Unang magabi marisuang buti parsauran nami di tonga-tonga ni jorom. Alaya kahala na ringgas marminggu, ringgas pertanyangan, ringgas marparsaura di tonga-tonga ni punguan, takas memapakorhon hiras ni roha. Atik pe faktana songo bangso Israel di parhorsiat do pinasida. Iko merdalat do pinasida menuju tutano parpadanani. Hurangat di sipangano sipata. Manau mohop niari. Alai pos marohana sida. Di tonga-tonga nasida doho. Manaungi nasida. Asa sahat tu tano parpadanani. Langsung ini hami di bagasan ngulu nami gurang nama bay mohop marsak madate si patapa kilalan nami di bagasan ngulu namion. Alai pos dorohan nami ala olo doho majupangi hami jala pajupang dohami doto nunga takasale Tuhan maribak hire-hire ni bagas joroi dangadong be nabui manirak kami sianasi ni roham. Dangarong be nabui mamulati hami siakko. Ale parjupangan nami doto di bagasa Yesus Kristus. Audo dalani do hatutuo do hasitongan. Asa marhite ibana do ale Tuhan. Dapot tami saluhna di bagasan guar ni Yesus Kristus. Dapotan haluaun. Dapotas saluhna akan pinarsita ni rohanami. Mula mahami Tuhan mardame sonang. Mauliati ale Tuhan nunga roho madulu hami. Roho marsaur do tami. Sai do pakum mabuhim. Asa marsinodangi manodangi ngulu nami tujuluan niari. Takas terpasu-pasu hami Tuhan songon anak do borung. Apuli marrohani keluarga ni dongan nami. Na marsitaono di tikion. Secara khusus keluarga Tubing, nasedario patu paon, ulaun laho manaruot tu ingana pada dia na parsatokinani. Apuli jala pargugui manasida patu pahoni saluhuna. Asimaroham topot ma nang sadok ruas ni huriam disude ingana na marragami. Asarapi ta Tuhan udur di bagasan hanguluanon. Madalani hari-hari nabi nasabasa ummi di bagasan las ni roha. Alani Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Damang dainang hurian itu hata, ta jalo mahatani debata, laos tapasa ma piliata, mari demahita. Buang sidon dan kuda hulu
Batang yakum mapiliata martangiang mahita. Ali de bata amanami na di Banua Gijang. Horo-haroroan ni salut sileo-leo na dingga do na saulibasa na muliutus. Upasa tami masian na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa uparahasya kami pilihanon. Pati bulo narajon muri tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami gudang ni sileo-leon mitu hami. Asalam girgir hami maduk mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomani roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang lehon matu hami sedarion hanguluan siapari sesama dosa nami songo panesanami di dosani dongan namar dosa tuhami una kami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasar madamena tu todim.